Nihin ah caan sunglawi, caan ṭha a kan serpiaktu kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. I thawngṭha ka van luh hlan tiah keimah pumpak in lunglawmhnak tawi te van chim ta ka duh i hi tuten nan sinah caan ka van hman khawhnak a ruang cu hika hin high school ministry hna caah camp nan tuahpiakmi ah cawnpiaktu si ding in nan rak ka sawm i hika hin keimah he siavan he caan sunglawi tak nan ka pek caah hika ka rak phak khawhnak si i nan sung zongah lunglawmhnak tampi ka nei timi kha pakhatnak ah van chim ka duh. Kan camp zong Bawipa nih a kan umpi. Hnulei in nu le pa cincik ngol lo tein thlacamnak nan tuah timi zong kan hngalh caah nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Hika hin saya te zong an hmurka lawng an pumpak bakin a rak kan telpi i hleikhun in siadar lebang cu a zan khatnak in a dongh tiang kha a kan riahpi i a sunglawi taktak timi zong kha van chim ta ka duh fawn. I hika hin Sunday school siasiama ti hi Khrihfabu ah ṭuanvo rian a har cemi ai khenhmi si tiah ka ruah i pastor te bantuk khi an si ve mu i tu fano tu run ano tete caah pastor bantuk khi an rak si i cucaah hika nu le pa nih a chimhhrin tuk lomi hna kha anmah nih an in chimhhrin piak hna. Nu le pa nih a si tuk lomi hna kha anmah nih an in sik piak hna. Nu le pa nih dawt a thiam lomi hna kha anmah nih dawt piak an in zuam hna i an rian hi a rak fawi bak lo. Caah hika hin Sunday school sia siamah vialte zong kha Jesuh Khrih min in thluachuah piak kan duh ko hna. Nan rianṭuannak ah hin ngol lo tein thaba lo tein hmai fong chin ko law timi zong kha van chim i nu le pa zong nih hnulei in thazaang pek khawh rak zuam ko hna si timi zong kha van chim ka duh. Cun kai lawmhnak pakhat cu hika hin nan sinah keimah hlan a rami ka dawt Siabah Mangku zong hi voi thum tiang nan sinah a phan kho cang i a voi thum tein a rat caan zong ah hin nanmah nih nan rak zohkhenh, nan rak don i nan rak dawt tuk caah kai lawm taktak timi zong kha nan sinah van chim ka duh fawn. Nan sin a ratnak kong ah hin ai lawmhnak hi a rak ka chimh tawn i hika Khrihfabu cu Bawipa a ṭihzahmi, Bawipa a duh taktakmi, Bawipa a ṭamhalmi, Bawipa hmaiah ai toidormi Khrihfabu an si a ka ti. Cucu keimah mithmuh in ka van hmuh ve hna tik caah kai lawm khun. Cun hika hin nan hruaitu bik hna zong, nan pastor te hna zong hi ka van bia ka van ruah hna, ka van zoh hna tikah hin ai toidor taktakmi pastor nan neihmi ka hmuh tikah kai lawm kho taktak. Khrih lungput an neihmi te ka van hmuh tikah hin kai lawm kho taktak. I cu bantuk ai toidormi, a nun ai ṭhum khomi pastor tete nan neihmi zong hi Bawipa thluachuah hrimhrim a si i tuni cu Pastor Appreciation Day a si bantukin hi ka ZBC pastor a ṭuanmi vialte si hna seh, lenglei in a kan telpi mi pastor dang hna zong Jesuh Khrih min nan kut kan tlaih hna i Jesuh Khrih thluachuah kan in pek hna. Nan thawngtha chimnak le nan i pumpeknak tuah Bawipa tu a let in thluachuah in pe ko hna seh. Cu vial cu kai lawmhnak si ko seh law thawngtha chung lei ah kan lut lai i PowerPoint kha ka van share nain na van ka tar piak khawh cang kai lawm tuk hna. Hi cu an van tuah lio ah tuni Bible ca kai thimmi cu Peter kuat khat a ngan panga si lai i a hme pakhat in pasarih kha sau nawn ka van rel lai i a cung zongah khan kan van tar lai mu. Peter kuat khat a ngan panga a hme pakhat in pasarih kha si lai. Khrihfa upa hna, kei zong Khrihfa upa ka si ve bantukin kan nawl hna. Khrih nih temnak a inmi tehte pakhat ka si ve i a lang laimi sunparnak zongah kai tel ve lai. Pathian nih an pekmi hna tuurun a khaltu kha si u law Pathian nih zohkhenh hna seh ti an duh hna bantukin lungtho lo si loin lungtho tein zohkhenh hna u. Ṭuanman hmuh ding men ah si loin ṭuannak nan duh taktak ruang tu ah nan rian kha ṭuan u. Nanmah zohkhenh awkah chiahmi hna kha uk in uk hna hlah u. Sihmanhsehlaw an in zohchunh ding tu si i zuam u tiah kan nawl hna. Cucaah tuukhal bawi bik kha a rat tikah a ziam kho lomi sunparnak bawi luchin cu nan hmuh lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nannih a no deuh pawl zong nih upa deuh pawl kha an nawl nan zulh hna lai. Nan dihlak in toidornak puan kha i eh u law pakhat le pakhat i bawm u. Zeicahtiah Cathiang nih Pathian nih milungpuam cu a doh hna i mi toidor cu a vel kha a pek hna a ti. Cucaah cun a ṭhawngmi Pathian kut toiah toidor tein khua sa u law amah nih a caan a rem a ti tikah an hlorh te hna lai. Amah nih an zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u. Kan relmi Cathiang Bawipa nih kan caah thar thluachuah rak kan pekpiak ko seh. I tuchun ah a tlangpi in i ruah ti hna si ti ka duhmi cu tukhal ṭha le turun ṭha ti si lai. Kai lawm tuk. Tukhal ṭha le turun ṭha. Atu Peter kuai khat a ngan panga a hme pakhatnak i a van i thawkmi cu Khrihfa upa hna a ti. Hika zawn te Khrihfa upa hna a tinak te ah hin ti kannih kan Lai biafang in cun Khrihfa upa kan ti i cu ai ṭial ruangah khan Mirang in deacon an timi ah kan ruah sual men lai. Hika hin Khrihfa upa ti te khin deacon timi biafang kha a si lo i hika hin elder an timi mu elder timi biafang kha si i Bible caah hin pastor dirhmun hi biafang pathum in ai chim tawn i cuahcun overseer mu zohkhenhtu kan ti hna maw elder a ti Khrihfa upa taktak cu Khrih kan leh si ahcun pastor hi an min kha rak rak si i cun shepherd mu tukhal tiin khan pastor dirhmun kha Cathiang nih cun a kan hrilhfiah i deacon tu hi cu kan Lai holh biafang kan nei lo i deacon ti cu pumpek in nun ṭuanmi hna kha an si mu. I cu cucaah hika te hin Khrihfa upa a ti tikah hin hika hin a sawh duhmi cu deacon kha si loin hika hin thlarau lei in nun a kan cawmtu hna pastor te kha a van sawh duhmi si timi kha a pakhatnak van hrilhfiah ta ka van duh mu. Hika cun zeidah kan hmuh ti si ahcun a hme pakhat in a hme pali kan zoh si ahcun hika hin cu pastor cu tukhal hna an ṭuan hnga dingmi an ṭuanvo le zei bantuk in dah an ṭuan hnga dingmi kha a kan cawnpiak i cun a hme panga in pasarih kha kan zoh si ah khan cun tukhal tu nih tukhal nih a khalmi hna turun an ṭuanvo zong kha hika hin kan hmuh khawh. Cu ruangah cun tuni ah hin tukhal ṭha le turun ṭha tiah khan tlangtar bantukin ka van chiahmi cu si. Hi Bible cang pakhat te van rel ṭhan ka duhmi cu Efesa ngan pali a hme 11 in 13 kha a si lai i hika a timi cu mi kha laksawng a petu hna cu amah kha a si. A cheu cu lamkaltu ah a ser hna i a cheu cu prophet ah a ser hna, a cheu cu thawngṭha chimtu ah a ser hna i a cheu cu pastor le cawnpiaktu ah a ser hna. Khrih pum kha ṭhanter awkah Pathian mi vialte cu hi bantukin Khrihfa rianṭuan awkah a timh hna. Cucaah kan zumhnak le Pathian Fapa kan hngalhnak hi pakhat kan sinak ah khan kan i fonh dih lai. Nutling patling kan si lai i Khrih tlinnak a sining taktak, a sanning tak zong kha kan phan ve lai, a ti mu. Khrihfabu cu Jesuh Khrih nih a rak dirhmi a rak si i i cu Khrihfabu a lu bik cu kan Bawipa Jesuh Khrih lila kha si. I a pum cu Khrihfabu nangmah le keimah kha kan rak i tel. I cu Khrihfabu ahcun Thiang Thlarau nih pumpak pakhat cio kha laksawng a kan pek, pahrang a kan pek cio i ṭuanvo zong kha a rak kan pek cio. A cheu cu a ti bantuk pastor kan si, a cheu tu cawnpiaktu, a cheu cu evangelist kan si tiah a ti. Cun a cheu cu ka hin kanmah Khrihfabu hruainak ahcun a cheu cu hlahruaitu, music tumtu hna kan um, a cheu cu chumhchuan lei ah ai pemi nan um, a cheu cu men ministry zong ai pemi nan um, nubu i hruainak zong ah siseh, Khrihfa upa, deacon zong ah zaanghlei a cawimi kha kan rak um i cucaah Bawipa nih a kan chiahnak hmun te ah khan umzia hi umzia thiam hi a rak biapi tuk. Hei chim duhmi cu zeiruang dah kei hi pastor ka si ve lo tin khan lungsi lo kha rak ngah tawn ve lo mu. Zeiruang dah Khrihfa pa ka si ve lo ti awk kha chim ding kha kan rak si lo. A ruang cu Pathian cu umsertu kha a si i nang le kei cu tlak kha kan si ko. Umsertu nih cun tlak kha amah duh ning tein a ser timi kha a pakhatnak ah van chim ka duh. Cucaah a biapimi cu zei bantuk rian dah na tlaih, zei bantuk dirhmun ah dah na ṭhut na dir ve tinak hmanh in khan Pathian nih an chiahnak zawn te ah khan zumhfel tein ṭuan kha a si. Pathian nih an chiahnak hmun ah te ah khan zumh awk tlak tein na ṭuan maw? Mu rian a ngan deuh a fa deuh mi um lo. Kan tuahmi paoh cu Bawipa caah a si ko caah Bawipa caah lungtho tein a kan khitmi kha ṭuan ko hna si ti kha a pakhat ah van sum kan duh hna. I Khrihfabu cu Cathiang nih pum in hi kan taksa pum in a tahchunh lengmang tikah member cio kha kanmah le ṭuanvo kan nei cio. Caah ke nih khan kut ka si lai a ti kho lo i kut nih khan paw ka si lai a ti kho lo mu. Aruang cu anmah le rian kha rian dang an va cuh ah khan cu an tlinh kho lai lo. I pum kha a dam kho lai lo, pum kha a kal kho lai lo, hmai a fong kho lai lo. I cucaah hi Khrihfabu member pum ah hin Bawipa nih a kan chiahnak hmun te ah khan zumh awk tlak tein um a bi tinak kha ka van chim ṭhan duh i i cucu zeilawng dah ka chim ti si ahcun oi tampi cu kanmah le rian kha kan rak hngal tawn lo i a caan caan ahcun hi khan Khrihfa pa nih hin pastor rian hi ṭuan kan i timh caan hi um tawn. Caan caan ah pastor kha le Khrihfa pa rian kha ṭuan seh tiah kan duh caan kha rak um tawn hoi. La kan ṭuanvo kan rian te kha kan rak hngalh lo tikah khan kan i sawhkalh lengmang ka ti hna maw, kan i chuih pah lengmang, kan i hnursuan lengmang le mah kha cu a si awk si lo timi zong kha hi ka han van chim ka duhmi cu si. Pastor kan timi hi a sullam cu tuukhal ti kha si. I tuukhal a rian cu tuurun kha cawm a si. Zeitindah kan cawm lai? Pathian bia in mu thlarau hnuk in khan cawm ding kha a si i cucu deacon he an i dannak te cu si mu. Deacon le pastor qualification an si hnga ding cu a herhmi kha Timothy kawi khat ngan pathum ah kan hmuh natein ai dannak pakhat te cu pastor kan mah lai hong cun pastor kan timi hna cu cawnpiaktu a thiam mi a si lai ti kha si mu. I pastor cu Pathian bia mu Pathian vision le ah turun kha hruai kha a si i deacon cu a bawmtu kha kan si awk si timi zong kha tlawmpal ti kan rian te kha van fianh ding in van chim ta ka duhmi cu si. Oi tampi cu mah rian kha thleidan kan rak thiam lo mu. Cucu kap hnih len ka van chim lai. Kap khat le cun pastor lei zong hi an rian hi a cheu cu kan i hngal tawn lo. I a caan tukhal zong hi phun hnih in kan um tawn i phun khat cu hlan chommi tukhal tiin hei ti ning law hlan chommi tukhal cu Turun kha siaherhnak le dawtnak le mu zawnruahnak he zohkhenh ai tim lem lo e. Mu ani le thla a tlin poah ahcun ka hlawh kei ko lai ti ruah in a tonmi pastor hi an rak um a cheu ahcun mu cheu Khrihfabu ahcun. Nan tukhal ṭha cu hodah si ti si ahcun Khrih lungput ai ken i a turun caah dawtnak he zawnruahnak he nun pek siangin ai pumpemi kha an rak si. I Jesuh nih Matthai ngan pakul a hme 28 a rak ti bantukin mi fapa cu rian ṭuanpiak dingah ka rat ṭung lo, mi tampi an rian ṭuanpiak awk le annih tlanhnak ca i ka nunnak pek awk ah pe ka rat cu tiah a ti bantukin cu lungput a ngeimi kha tukhal ṭha tiah hin an ti khawh kha a si. Cun Mibu lei in kan rak i palh tawn vemi cu pastor rian hi kan rak hngalhpiak tawn lo caah a cheu cu atu ka ti bantuk khan ti hlawh ei menmenmi employee bantuk kan rel tawn mu. Khrihfabu employee bantuk kan rel mu. Khrihfabu hi company si law kan pastor te hi manager phun ah khan kan chiah mu, a kan tawlrelpi tu kha kan chiah. I ngaihchia ngai a simi cu US ram Khrihfabu tampi hi Jesuh Khrih nih a thisen a tlanhmi Khrihfabu an lo ti lo i sipuai an lo. Sipuai an lo i cu ahcun an pastor hi CEO a lo. Mu? CEO lo i he tiah khan biachim cu an thiam tuk. Charisma an nei. Cu tikah an video kha zapi nih zoh tikah an uar tuk hna. Cu tikah he tiah khan an video kha a cheu cu an zuar, cauk hna an tial, an van zuar. Sikolomo a phunphun in khan Khrihfabu kha sipuai hmuhnak si i rumnak an i ser. Mu mah ngaihchia ngaingai mi si. Cun a cheu cu kan nih Laimi ahcun a lingtalet tu soi CEO si loin khan a cheu Khrihfa bu caah pastor kan lakmi hna hi social worker caah kan rak lak hna. Mu appointment zulh te pawl le a dangdang kan tuah khawh lomi holh leh te pawl ani cu holh a thiam pah ko caah kan herhbaunak kan chambaunak a kan tlip kho lai ti i beisei ngai in pastor rak lami zong kha rak mi cu a si awk si lo timi kha van chim ta kan duh hna. Atu kan ti bantuk pastor timi cu tukhal tukhal kha si. Tukhal nih cun turun hruai kha a rian ngan bik kha si mu. Tuu kha an pawṭam caan ah rawl a petu kha a si ding a si. An thinphan caan ah thinphang hlah u mu kan umpi ko hna kan dirpi ko hna tiah a dirkamhtu ding zong kha an rak si. An Laimi Khrihfabu kan i hruai ning ah hin oi tampi cu tukhal nih turun kha hruai loin turun tu nih tukhal kha hruai kan i tim. Si ko lo maw? Oh. Kei hi Texas ah ka ra i Texas ah cun cowboy cowboy state an ti mu cowboy hi an um i cowboy cu nan theih ko lai. An lut chin khi mu ngan ngaimi an i chin cowboy boot kedenh saphaw in an i hruk taisawm saphaw an hruk rang an i cit i an cowboy nih an tuah ti cun caw kha hnulei in an hruai hna. An Cathiang nih cun cu bantukin pastor hna cu a kan tahchunh awk pastor cu tukhal a ti tukhal tu cu hnulei in turun kha hruai si loin hmailei tu ah khan ti hmailei tu khan a hruaitu ding a si timi zong kha van fianh kan duh hna. Cucaah tukhal nih a kan hruainak kip kha turun nang le kei nih cun kan zulh ding a si timi kha hika hin si zongah van fianhter ka duhmi cu si. Cu cucu Biakam Hlun zongah khan kan hmuh khawh lengmang mu. Tlangbawi hruainak hna le prophet hruainak tangah khan a kalmi miphun kha Israel mi cu an rak si. Cucu Khrihfabu zongah hika hin kan pastor te vision, kan pastor te aw an ngeih in khan a kal dingmi kan si timi zong kha hika hin nan sin zongah van chim ka duh ṭhanmi cu si. Hi khamkhat le kan i harh nak a ruang pakhat hi kannih Kawlram lei a rami kan si caah ti uknak tangah mu ningcang loin uknak tangah Min Aung Hlaing siseh Tan Sui siseh anmah uknak tangah khan kan nulepa tampi kan ṭhan tikah khan kan rak celh pah ti rua lo ka ti. Cucaah natein cozah hruainak khan cun a phunphun in hruai ko lai mu. I cozah hruainak cun democracy hi atu lio cu a ṭha bik ti an ruah. Natein Khrihfabu ah hin cun democracy nih hruai ngah bak lo. A ngah lo. Bawipa nih chiti a thuhmi, Bawipa nih a thim, Bawipa nih a kawh-awhmi lam hmuhsaknak in khan Khrihfabu cu a kal ding a si timi zong kha nan sinah fiang tein van hngalhter kan duh fawnmi hna cu si. Cucu Bawipa nih innchungkhar zongah ti na fale he na nupi he meeting van thu law vote a tam cem nih innchungkhar duh ning nan kal lai ti kha si bal lo mu. Pa innchungkhar pa kha innchungkhar hruaitu bik ah chiah a si bantukin Khrihfabu zongah hi kan pastor te hi Bawipa nih Khrihfabu hruai dingah ṭuanvo ngan bik a pekmi hna si caah an hmun le hma te kha turun nih cun pe ziam thiam ko hna si timi zong kha Jesuh Khrih min kan sawm hna. I a pathumnak van chim ka duhmi cu pastor an rian ṭuannak hi upat awk tlak taktak a si timi hi van chim ka duh fawn. Upat awk tlak taktak a si. I Kansas Khrihfabu siaphun nih a rak chim i ka rak theih balmi cu timi cu pastor sinak hin a biapimi thil pathum um a ti i a pakhatnak cu Pathian kawhawhnak mu Pathian kawhawhnak a theimi Pathian cuti thuthuhmi a si lai a ti. A pin a timi cu cu kawhawhnak cu a cohlan ve hau mu. Pathian nih kawhawhmi kha a cohlan ve lo cu ti awk ṭha lo a cohlan ve lai ti. Cu a pathumnak ah Khrihfabu nih hnatlakpimi si lai tiah a ti i cu pathum cu a biapi taktakmi a si a ti. Cun Timothy kuatkhat a ngan pathum kan zoh si ahcun cu pastor dirhmun sinak rian tlaih dingah khan a herhmi kha a si ding pawl kha a van kan cawnpiak i cu ahcun Bible degree a la lai timi cu um lo. Kum master degree a kai lai timi cu um lo. Ani a cheu Khrihfabu tampi cu mah kha requirement kan chia. A ruang lo pi cu lai lo ti ka ruah mu. Jesuh Khrih zong kha aho paoh kha a Khrihfabu dirh ding a rak thim ve lo i kum thum chung nun a rak chimh cangmi Peter tu kha le a zultu pawl kha ti kum thum chung saupi nun a cawntermi hna tu kha rian nganpi a rak khinh ve ruangah khan cu chirchan in maw mu ka hin Bible siang a kaimi cu pastor pastor a si dingmi cu Bible siang kaimi a si lai ti hi ruahnak kan va laknak hi si maw ti ka ruah. I cun Cathiang nih pastor nan lak tikah a khua le a peng le mu a background kha khi a chuahkehnak hi ti ko si zoh in nan lak lai timi um fawn lo. A cheu Khrihfabu tampi cu mah kha kan rak zoh tuk hoi. Kan rak zoh tuk hoi. I ka rel ti lai lo tin Timothy kuat khat ngan pathum kan rel sak kan sun mu a chim cu soisel awk a ngei lomi a si lai ti zu a ding tuk lomi a si lai tin ha ti khualtlung a dawmi a si lai a ti, mi tlokciar a si lai lo, mi lungnem a si lai a ti, daihnak a duhmi si lai, tangka a duh tukmi si lai lo a ti. Innchungkhar ṭha tein a zohkhenh thiammi a si lai. A fale te nih nawl a ngeihmi an si lai. Mah pawl kha Cathiang nih cun pastor caah nan zoh ding a si tiah a ti. I cu Timothy kuat ngan pathum pastor sinak ca a herhmi qualification rikhiahmi kha a fawi lo a fawi bak lomi si. Aho pastor man hin zakhat zakhat kan tlinh lai ti ka zum bak lo. A fawi bak lo. Nain hika hin Khrihfabu member nih nan pastor caah kan Khrihfabu hruai ding caah hi nu hi pa cu a tlinh lo hmanh ah a za ve ko tiah bia nan chah i nan thim cangmi cu nan upat nan upat hrimhrim awk ding si ti kha chim ka duh cu si. Nanmah bak nih nan thim ko mi kha nan upat lo ahcun hodah upat te lai? Zapi hnatlak in nan thimmi pastor kha cu a minung zoh loin khan a dirhmun mu a tlaihnak a pastor sinak te kha cu upat hrimhrim a hau. A pastor sinak kha upat nan duh lo ahkhan cun pastor rian khinh loin case worker tin a min kha khinh lo a hmaan deuh hnga. Si ko lo maw? Oh, nan pastor caah nan lak ve ko cang ahkhan cun a pastor sinak te kha upat ko law ṭihzah ko law timi kha Jesuh Khrih min in kan nawl duh ko hna. Cucu David nunnak zong kan hmuh kho cu. David nunnak zongah siangpahrang Saul kha Bawipa nih chiti a thuhmi a si ti kha David a hngalh tikah cu siangpahrang Saul lila nih cun David cu thah a timh ko nain David nih cun lehrulh ai tim lo. David nih cun Saul a nunnak laknak caan ṭha voihnih a hmu natein a tawng duh bak lo. Zeiruangah Bawipa nih chiti a thuhmi si i Bawipa nih a caan a ṭha rem te ahcun a ṭhumh te ko lai, cu a cawisang te ko ti a hngalh caah Bawipa kut tu kut tu ah khan a chanh. Zei bantukin kan member thazaang pek kan duhmi hna cu nan pastor te hi an chambaunak um ko lai, an tlintlak la um ko lai tein nang le kei kan rian cu thangchiat kha si bak lo. Mirang nih an timi cu nihin caan ah hin kan kut in cun mi cu lai kan nawng hna lo natein kan leh in lai kan nawng lengmang tiah an ti tawn. Zeidah kan lai nawn ti ahcun an timi cu Mirang cun character assassination an ti i minung pakhat a ziaza mu a chambaunak kha he te thangchiat in khan kan leh in khan kan thah tawn hna a ti. I pastor hi cu thangchiatnak hi a co cemi si te ka ruah. Na kut le ke in cun na tu na vua men lo tein na hmurka na thangchiat cu ahcun cu ai khat ko timi kha na si zongah van chim ka duhmi hna cu si. Ca pastor te cu unau hna an dirhmun te Bawipa nih chiti a thuhmi hna a si caah nang le kei nih cun upat le ṭihzah ding a si timi zong kha hika hin sinah van langhter ka duh fawn. Cuti ka tikah pakhat te van chim ka duhmi cu pastor kha an duh ning poah an um lai le an duh ning poah an um zongah khan kan upat ṭhiamṭhiam kan ṭihzah lai tin i zeihmanh ah khan mu an palhnak zong kha kan i zohter lai lo ti kha si lem lo. A poi ngaimi pakhat cu Laimi Khrihfabu ah kan i harh ngaimi ka timi cu amar hong cun church discipline an timi si. Le Mirang Khrihfabu khi an tling thlu ve lo. Mirang Khrihfabu khi an ṭha thlu ve lo natein an sinah nun cawn awk tlak taktakmi pakhat cu zei si ti ahcun ka van chim ko lai church discipline an ti. Lai holh in cun Khrihfabu a sikan neih kan hna maw Khrihfabu nun chimhrinh te khi a rak si i cucu kanmah Laimi context ahcun kan i harh ngaingai rih. Mu an lungfak sual lai an ngaihchia sual ti kan phan ruangah khan minung pakhat kha sualnak ah maw mu thil ṭhalo an tuahnak ah khan khi kan chim hrim ngam hna lo kan cawnpiak ngam hna lo. I cu tikah a cheu pastor cu lenglang bak an ti Pathian bia ralkah in an nun ko cuahmah in mu zu he an i cuah cuahmah ko in sualnak he nu le pa sualnak he an ciah cuahmah kan hngalh ko na tein kan i theihter duh lo. I cucu Cathiang nih maka pastor ṭihzah upat ti kha a chim duhmi si lo mu. Hi kan pastor nih turun hna kha thlarau lei in nan ngandam i nan ṭhan ding caah an zohkhenh hna a herh bantukin member lei zong nih khan kan pastor te hi biatak ah an dir maw dir lo ti kha a zohtu ding kan si ve. Cu zawn ahcun Khrihfa upa kha nan biapi tuk cang. Kan pastor te hi mu Pathian bia ning in an ṭuanvo hi an tlinh maw? Mu zakhat zakhat an tlin lo hmanh ah khan ti Pathian biatak chungah tan nun ta an i zuam maw? Asudah sualnak lei an pial sual maw ti kha Khrihfabu caah a zohpiaktu dik ding kha nan rak si ve timi zong kha kan thazaang pek kan duh hna. I atu lio ah cangmi mino nih cun an theih ngai lai i Pastor Mirang Pastor Stephen Lawson timi um i anih kha naite kha ruah lo pin a thawng a van thanmi cu amah nupi a si lomi he khan ningcang loin nu dang he pehtlaihnak a nei. Nain cu thawngpang kha a Khrihfabu nih an theih tikah zeidah an tuah colh ti si ahcun thawngtha chimnak rian khan an dinhter colh. Cun amah a ministry a rak thawkmi lila zong nih khan an rak dinhter. Zeidah ka chim duhmi si hika hin kan pastor te an si ti pastor theng Khrihfabu member zong ah Pathian biatak len kan pial sual i cu ahcun sual ngaihchihnak kan nei lo lungthlen duhnak kan nei lo si khan cun cu bantukin khan nun chimhhrinnak te kha kan rak tuah a herh. Cu lo khan cun turun kha an tlau ve ko lai. Ca hika Khrihfabu cu nan si lai ka tinak si lo nain mu hmailei khan a va si kho te suahmi sa khan cucu kan Khrihfabu kan Laimi Khrihfabu context in khan kau in ka van chim duhmi te kha si. Cucu kan i tinhmi cu na duh lomi pastor kha va tla si ti kha si lo in te a tlu suahmi pastor tu kha an dir khawhnak caan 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 ṭha tu kan pekmi tu kha si mu. An sual tu an i ngaihchih khawh ṭhan nak hna i Bawipa tu nih an i bochan khawhnak caan ṭha tu ah khan chimhrinnak kha kan tuahmi cu si timi zong kha van fianter kan duh hna. I cuticun pastor kha a rian kha ṭha tein mu a hmun le hma kha kan upat zia thiam i kan zohkhenh piak thiam ahcun Khrihfabu hi a dam lai timi zong hi ruahchannak ka nei. A dammi Khrihfabu mu a thluachuakmi Khrihfabu a ṭhangchomi Khrihfabu cu aho paoh si kan duh dih tiah ruahnak ka nei. I cu a dammi thluachuakmi a ṭhangchomi Khrihfabu si ding ah hin zeidah a herh timi hi mi tampi nih an chim cio i cu ahcun nan bulletin ah nan ṭialmi te ka uar ngai a tling ngaingai ka te 3P tiah ka hmuh i mu a pakhatnak ah thlacammi Khrihfabu hi an si a hau te mu a thlacammi thlacam a ai ciahmi Khrihfabu cu a dammi Khrihfabu an si a ti. A pahnihnak ah Pathian bia thawngtha chimnak ah mu Pathian bia rialnak ah Pathian bia kha lu bik a chiami Pathian bia kha mu amru bik a chiami kha a dammi Khrihfabu an si an ti. Cun thangthatnak nun a ngeimi Khrihfabu zong hi a dammi Khrihfabu an si an ti. Cucu nan bulletin ka hmuh le ah nan tlin dih ko ta ka ti. Ani hin ah pakhat te van telh ka duhmi cu a dammi Khrihfabu cu zei bantuk Khrihfabu dah an si ti si ahcun pastor ai lawmmi a ngeimi Khrihfabu hi a dammi Khrihfabu an si tiah in caan in van langhter ka duhmi cu si. Mirang holh Mirang bia van hlan ning law an timi cu a happy wife is a happy life an ti. Na nupi ai lawm ahcun nangmah zong kha nai nuam ko lai an ti mu. Cu bantukin Khrihfabu context ahcun nan pastor hi ai lawm ahcun mibu nan ca zongah i lawmhnak si ve timi kha chim ka duh hna. Cucu khoidah kan hmuh khawh? Hebrew a ngan 13 a hme 17 ah kan hmuh khawh. Ka van rel ta lai mu. Hebrew a ngan 13 a hme 17. Nan hruaitu pawl kha an bia ngai hna u law an nawl zul hna u a ti. An rian ṭuan ningcang kha Pathian hmaiah chim an duh te lai caah i din loin nannih kha an in zohkhenh hna. An nawl nan ngeih hna ahcun an rian kha lunglawm tein an ṭuan lai ti kha ka amrus cu. Nan ngeih hna lo ahcun ngaihchia in an um lai i cucu nan caah a ṭhahnem lai lo a ti. Ca nan pastor te nan hruaitu hna lunglawm thanuam tein an ṭuan tikah ahodah thluachuahnak co ti si ahcun member lila khan an si ko mu. Member lila khan an si ko. Pastor hruaitu hna lungfah bu in cun zeitindah nan caah thla an campiak khawh lai? Pastor te lungfah bu in mu ngaihchiat bu cu zeitindah thluachuah an i halpiak khawh lai? Pastor te soiselnak lawng te an theih bu in cun zeitindah thawngtha kha raltha te cun chim khawh lai? Si ko lo maw? Ca pastor te upat le tihzah le conglawmh a thiammi Khrihfabu cu a dammi Khrihfabu an si ko. Cu zeibantuk pehtlaihnak zong a si ko. I Keimah le atu tam deuh nan theimi ding Siamah Mangku ka dawt he kan i pehtlaihnak zong ah hin ka phu ka tawk lo bu te hin mipi sinin tampi upatnak ka tingco, tihzahnak ka tingco. I cu zei zei ruang dah si ti ka ruah ṭhan hin a ruang tampi lakah ka dawt nih hin a ka upat, a ka tihzah. Kanmah pumpak te kan nun caan, kan ṭhutdir caan lawng si loin, kan innchung te kan nun caan lawng si loin, Khrihfabu hmai siseh, thawngṭha chimnak siseh, hawi leng kan i siseh, a ka upat bak, a ka tihzah bak. Cu tikah ka phu ka tawk loin khan mipi nih khan an ka upat law khi a lulu in khin mu. Ka, ka sining an theih lo zongah khan ka dawt nih ka ṭhatnak kong a van chim ah khan cun khi khuaruahhar tuk in an ka hmuh cang. Mu. Voikhat cu nanmah bu ma si ka thei ti lo khoika bu takah keimah kong kha tehte a van khan i cu lo ahcun kan mino pakhat nan anmah cu Khrihfa mino pakhat nih khan keimah kong kha te van khan tikah ah cu bantuk Pathian a ṭihzami pa cu va hmuh ka duh ve ti keimah hmuh duh ruang bak ah tlang a rak ra ka lau tuk ning keimah hmuh duh ruang bak ah keimah ton duh bak ruangah tlang a rak ra Le caan zeimawzat cu a rak hmang ti i kei zong cu umzia ka thiam ve lo le mu natin ka si kho tuk tein khan a cawnpiaknak te ka nei ve i a pa he an rak ra le mu a pa zong kha ai lawm tuk a pa zong kha ai lawm tuk. Ai chim duhmi cu hika nu le va mu i pehtlaihnak biathli cu mah kha si. Nu le va i pehtlaihnak thawng si ti cun va le nu le pa kha mi hmai upat tizah thiam u nupi le zong kha va le te upat tizah thiam u law nan pehtlaihnak a thawng ko lai. Cu ve bantukin Khrihfabu zongah cucu a si thiamthiam mu. Khrihfa a kan hruaitu hna hi Khrihfabu a kan hruaitu hna hi kan upat kan tihzah thiam tak ahcun lenglei an zohtu hna zong nih khan daw lenglei nanmah member a si lomi hna zong nih khan nan Khrihfa upa hna le nan pastor te hi a lu lu nan upat ve ko lai. Nain nanmah nih nan thangchiat sia khan cun an hmuh ning kha a niam thluahmah ve ko lai, a zor ve ko lai. Ca member nan rian kha biapi tuk timi zong kha nan sinah kan hngalhter kan duh hna. Tukhal ṭha a rian cu a tu le te hna kha, a turun hna kha tidai pawng kalpi le ramhrang lakah hruai a si i Zeitik ah dah an rawl ei caan ah rawl pek i zei zei rawl dah ka pek hna lai ti ruah bu tein a pe ding hna an si bantukin hi kan turun sinak ah nan rian ngan bik cu a pakhatnak ah Pathian lunglawmhter si i cu Pathian kan lunglawmhter hnga ding ahcun a kan hruaitu lunglawmhter kha a si timi zong kha nan sinah van chim ṭhan ka duh. Pathian cu hmuh khawh lomi si caah Pathian nih kanmah amah aiawh ah a chiahmi hna a salle hna dawt le upat kha Pathian cungah kan dawtnak kan langhter khawhnak lam ngan bik a si timi kha van chim ka duh hna. Cu tikah zeitindah Pathian siseh hika hin kan hruaitu pastor hna hi kan lawmhter khawh hna lai i cu kan lawmhter kan lawmhternak thawngin zeitindah Khrihfabu a dam khawh lai timi kha phunthum ten ka van chim lai. A pakhatnak ah Pastor te lung nan lawmhter khawhnak bik cu an in cawnpiaknak nan ngeihmi hi si. An in cawnpiaknak zirhchir an in cawnpiakmi nih nawl na ngeih tikah hin cucu an lawmhnak a tling ko lai. Cucu Jesuh a zultu Johan zong nih ti cu ca a kuatnak kha mu. Pathian biatak cungah nan kal ti ka hngalhmi hin ka lunglawmhnak a tlinter tuk ee ti mu. Tuukhal nih tuurun a khal tikah khan hika hmun ah kan um lai, hika hmun ah kan kal lai tiah a hruai hna i cu lakah tuu pakhat nih ka duh lo a ti i hau hauka hauka leng ah khan va kal sehlaw zei cang lai sahrang nih a seh ko lai cu. Cucaah hika hin Khrihfabu hruaitu nih pastor te nih a kan cawnpiak hi hitin kan nun awk a si hitin Bawipa nih kal hna seh ti a kan duh a kan ti ah ka duh lo ti a si ahcun nangmah ca tu ti a nung nawl ngeih lo hi ti a nung mu i nihin caan ah pastor appreciation day si i a hlei khun in ka hin kan pastor te nan conglawmh mi ka hmuh tikah kai lawm kho taktak mu tuni cu pumh a nuam tuk in ka thei a hram thawk in atu tiang kai lawm nan pastor te nan dawt ti ka hmu cucu nan hmurka lawng sun ti nan nan ngeihmi te seh pangpar zong nan pek i hi kan ke ka phu lo bu bu te pangpar zong nan ka pek ve la kai lawm ngai ngai mu a hmui a hmui taktak se kai lawm taktak mu Ngan ka nu nih a rak ti tawnmi cu Mother's Day ah khin voikhat cu laksawng man fak ngaimi ka rak pek. Lakai lunghmuih tak keimah nih cun. Cu laksawng ka pek nain ka nu nih a ka timi cu ka ka fa kai lawm tuk ee hi laksawng na ka pekmi kai lawm tuk. Nan kai lawmh deuhmi cu hi kan nu le pa nih rian kan in fial tikah kan in cawnpiak tikah ka nu na ngeih te ahhin kai lawmhnak a tling ee tiah rak ka ti. Cucu atu tiang ka philh kho bal lo. Cu ve bantukin nihin caan hi caan ṭha caan sunglawi si i a hleikhun in kan pastor te kha dawt ding kuh ding mu thazaang pek ding kan si ko nain nihin lawng nan dihter ahcun ngaihchia tuk salai. Nan pastor te lawmhnak tlinter nan duh ahcun mu hngilh loin rethei ngai in Pathian bia he tiah pek ding rawl an in khoih piakmi kha an in tuh hna tikah cucu nan lemh i nan ei i nan nunpi ah khan an i lawm bik ko lai. Member kha thianghlim nun nan ngeih a hmuh ah khan an i lawm bik ko lai. Nawl ngeih nun nan ngeih ah an i lawm bik ko lai. I thianghlim nun ka ti tikah khan khi sadah le zu ei lo men kha ka timi si lo i nuncan dawh mu biathalo chim hrial menmen kha si lo i thianghlim ka ti tikah ti Khrih muisam Khrih ziaza Khrih lungput nan kan chinchin mi an hmuh tikah khan an i lawmhnak cu tling ko lai. Kan ṭuanmi hi pei kan ṭuan man te hi pei a theitlai um ve ko timi an hmuh ahcun an thabatnak vialte kha a damter dih ko lai timi zong kha nan sinah van hngalhter kan duh fawn hna. A pahnihnak ah pastor te lung kan lawmhter khawhmi nak lam a pahnihnak cu mu kan nun le kan chawva sian in si lai mu kan nun le kan chawva sian in si lai. Ei pum thok ah caan tlaitu nih Baibal ca ah van relmi ah khan ti Elisha kha khua a tlawnnak ah Shunam minu nih a hmuh tikah ah kanmah inn ah hin khaan khat te hi van chia piak ve ko selaw ihnak te van tuah piak ko selaw tiin Elijah Pathian prophet cu a rak don bantukin khan ni caan ah nanmah le pastor te cun Pathian dangdang te hi nan ngeihmi nan si khawh tawk in nan dawt hna tikah hin Pathian sin nan dawtnak nan langhternak a si timi zong kha van chim ka duh fawn. I mah Shunam mi kong ka rel paoh hin keimah ka nu hi a ka remind lengmang ṭhan, a van ka theihter ṭhan lengmang. A ruang cu kei ka nu hi kan khua hi DC ah a ummi kan rak si. DC ah hin Pathian rianṭuantu pastor an si pek, evangelist a vak min si pek. An tlawn paoh ah hin kan inn i riah ta lo hin a tlunter duh bak hna lo. Ya hlan ah khan cun hotel i riahter ti khi rak um tuk lo i mu. Ai ham duhmi paoh ah khan riahter si i ai ham hmasa pengmi cu ka nu he. Midang an i ham cia zong ah khan rawl hrawng tal cu rak kan khi nikhat te hi cu zanriah te cu rak dum ko seh tiin mu kan inn van lamh ta lo hi cu a siang bak hna lo. Hi cu tikah a kan riah a si hin le keimah ihnak theng te hi a ka kianter lengmang hi ka hi tuang a ki ter lengmang mu tuang a ki ter lengmang le keimah ihnak kha te kha pastor ka rak pek lengmang. Voikhat voihnih hrawng cu ka theih thiam a hnu khan cu ka sir a bang va pei cu ka rak thei thiam lo le si. I ka nu nih hin zeitluk dah a zawn ruah hna ti si ahcun zei rawl dah an ei duh lai timi a hlathlai mu. Zeidah an ei kho lai ei kho lai ti tiang khin a ruat tuk piak hna. He ti a thaw bik in rawl chuan piak hna. Caan caan cun hnipuan, caan caan cun chawva te, love gift te zong kha pek ta lo in cu a kalter bak hna lo. Cu zei dah ka chim ti si ahcun ka van ruah ṭhan tikah aw ka nu nih mah bantukin Pathian sal hna, Pathian chiti thuhmi hna, Pathian rianṭuantu hna a dawtnak a langhternak thawng hin hi ka hin ah hin cu thluachuah cu keimah nih ma ka co tara ti ka ruat cang. Hin caan zum law nan hmai ka Lai holh hmanh thi tha thiam lomi nan sinah thawngtha chimnak kutka nan khun piak ve mi hi Bawipa thawng si lo maw? Atu Emmanuel Prayer House zong khi ka va tuan te lai ti ka mitthlam ah um bal lo. Cu bantuk rian zong um cu kan thei bal lo so. Bawipa nih cuka hmun ah rian ṭuanvo a ka khinh ve mi te kha si. Cucu ka nu le pa nih mu Pathian sal hna an rak dawtnak thawngin thluachuah ka rak zun ve mi si hna maw timi hi tampi ka ruat. Tuan ka chim bantuk khan hika hin Khrihfa bu hruaitu hna Pathian sal hna hi kan upat kan tizah thiam ahcun kanmah thluachuah lila tu a si timi kha vun chim ka duh hna. Cu ka ti tikah thluachuah hmuh duh ah va tuah ka tinak si lo mu. Natein Pathian nih a kan fial ruangah tuah usih. Pathian nih a kan fial ruangah tuah usih. I Timothy kuat khat a ngan panga hlei sui kan rel cang na te kan rel than lai. A timi cu Khrihfabu tha tein a hruaitu Khrihfa upa hna cu an hmuh awk a simi kha a let hnih in hmuh awkah ai tlak. Cu hna lak zongah cun phungchim le cawnpiak i a tangmi kha hmuh awkah an i tlak khun a ti. Cucaah hika hin Khrihfabu nih hlahkhah nan pek zongah khan herh ahcun van keh zongah khan an i lawm dawh kho men mu. An tha an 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 tuanmi an tha zong dum dawh kho men mu. Chinim cu lungrethei tuk in zindah kan i pu kan i cawm lai an ti ah khan cun pastor te he zaangfak ngai an si. Mu lungrethei lo tein nan chiah piak khawh khan cun Khrihfabu zong hi an i hruai kho lai ti zumhnak ka nei. Thlacamnak zong in hnu le dirkamh ko hna usih. A pathumnak ah zeitindah pastor te hi kan lawmhter khawh lai ti si ahcun na hmurka in thazaang pe. Cathiang nih a kan cawnpiak pengmi cu bia hi a ṭhawng tuk. Na hmurka ah hin nunnak a um i na hmurka ah thihnak a um. Ca na pastor te hi bia ka khat thazaang na pek nih hin tam tuk te a bawmh khawh. I kan philh tawnmi cu te pastor hi minung an si ve timi kan philh lengmang tawn. I tuni i velo mino nih pastor te hmanthlak an tarmi kha kai lawm ngaingai. A rong cu a voi khat ah khan cun pastor kha suit le necktie he style taktak in an van chiah hna cu mu. A voi hnih ah khan cun sport shirt he bangbu tawi he rawl an ei lio he hi ka hin Sia David le bang cu a tlanval lio kha a sam a ling lio te ba khan an van tar i kan chairman a timi cu eh ya van lal sai lo va pai lo he te a si bak mu. Ka chim duhmi cu minung an si ve unau hna minung an si ve tlak an si ve. A caan caan cun superhero bantuk kan ruah le mu khi kan i ruah chanmi kan i ruah chihmi a ngan a tam tuk tikah khan an van palh sual ah khan kan lung a fak tuk tawn. Kan minung an si ve ai palh kho ve mi si ti kha philh hlah usih. Cu tikah cu caan ah khan thazaang a pe thiammi si ko hna usih. Thazaang a pe thiammi hmur le ka in ai bawmchanmi si ko hna sih timi zong kha van hngalhter kan duh hna. Anmah lawng cun an innchungkhar zong kha thazaang pe thiammi si ko hna sih. Pastor family an su si ruangah khan an tling dih lai tinak si fawn lo. Ca pastor he innchungkhar zong kha dawt thiam ko hna sih timi kha van chim kan duh fawn hna. Kanmah nih kan hmuhpiak lomi pastor nih an retheihnak hi tampi um mu. I a donghnak te ah van chim ka duhmi cu Jesuh Khrih nih keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat u i daw u a kan ti bantukin Khrihfabu a dam Khrihfabu a ṭhawn hnga ding caah cun ngaihthiamnak i pek a si. Ngaihthiamnak i pek a si. Pastor a si theng ruangah le Khrihfa upa hruaitu a si theng ruang si loin ti a ruang um lo tein khan pakhat le pakhat he ai daw dingmi kan si ri ngei loin ai ngaithiam dingmi kan si timi cu kha thazaang pek kan duh hna. A donghnak ah Efesa ngan pali kha van rel ka duh i a timi cu lungthli in i uamnak le thinhunnak le innpuannak kha hlaw hna u, i hua ti hlah u, i vawpam ti hlah u, huatnak lungthin ngei ti hlah u, pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u a ti. Zei bantuk pehtlaihnak a ṭhawntertu le a damtertu cu ngaihthiamnak hi a si. Nu le va zong nan i pehtlaihnak a damtertu cu i ngaihthiam a si. Innchungkhar zong a damtertu cu ngaihthiamnak a si. Cu ve bantukin pastor le pastor siseh, pastor le pastor karlak zongah hin ngaihthiamnak hin pehtlaihnak a damter i pastor le member karlak ah damnak ṭhanchoternak a chuahter pimi cu ngaihthiamnak a si. Cucu khoika in dah a rat ti si ahcun a thianghlim tukmi Pa Pathian le nang a sual tukmi, ke a sual tukmi remnak a rak sertu tu cu Bawipa Pathian ngaihthiamnak thawng a si. Nincah thazaang pek a duh hna cu Bawipa nih cu ngaihthiamnak cu aho paoh hi a kan pek dih cang. Ka sual tuk cang ti hlah, ka palh tuk cang ti hlah. Bawipa nih ngaihthiam, nangmah hi remnak ser kha a duh tukmi Pathian a si. Ca sual phuhrung lo tein sual ngaihthiamnak kha man pek hau lo tein van i lak law Bawipa sinin sual ngaihthiamnak ting na hmuh ko lai. Cu bantukin hika hin member Khrihfabu a damtertu cu ngaihthiamnak pakhat le pakhat i hmuhthiamnak i dawtnak si bantuk cucu nan Khrihfabu ah a zungzal in leng ko seh. Tuni kan chim kan rel kho Bawipa nih a thar thluachuah kan pek piak ko seh.